علم وتعلم وتذكر بها إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين على الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد تقدم معنا ابتداء في درس الكتاب المسمى بسلم التوفيق إلى محبة الله على التحقيق لحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر باع علوي. وتقدم معنا الكلام على البسملة والحمد في الدرسين الماضيين. ثم أتى بالتشهد فقال: وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه والتابعين. فإنه أتى بالتشهد والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: كل خطبة لا يتشهد فيها فهي مقطوعة. أتى بالتشهد: أشهد أي أعلم بقلبي وأبين لغيري أن لا معبود بحق في الوجود إلا الله. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad Abdillah wa ala alihi ajma'in. Habib Abdullah bin Abdurrahman Muhdhar, beliau mengatakan, telah berlalu bagi kita memulai kitab, mengkaji kitab Sulamut Taufiq ala mahabbatillah ala tahqiq. Telah berlalu pembahasan tentang basmalah dan alhamdulillah. Kemudian musannif, pengarang kitab, memulai menerangkan tentang tasyahud seraya mengatakan: asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sesungguhnya beliau memulai dengan tasyahud karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda: kullu khutbatin la yutashahhadu fiha fahiya maqtu'ah. Setiap khutbah yang tidak ada di dalamnya itu at-tasyahud, kesaksian kepada Allah bahwasanya tiada Tuhan yang berhak untuk disembah kecuali Allah, dan bersaksi bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, maka khutbah tersebut maqtu'ah, ini terputus. فأشهد أن لا إله إلا الله أعلم بقلبي وأتيقن بقلبي وأبين لغيري ألا معبود بحق في الوجود إلا الله. كل معبود سوى الله معبود باطل، إذ لا يستحق أحد في العبادة في الكون كله إلا الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وكل الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إذا وسوس لك شيطان من شياطين الجن أو شياطين الإنس الذين انتشروا الآن في الTV أو في السوشيال ميديا، فتعوذ من الشيطان الرجيم وقل: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. آمنت بالله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، حتى يذهب عنك ذلك الوسواس الذي قد انتشر في هذه الأيام كثيرا في السوشيال ميديا، لأنها من الفتن الموعود بها أن تكون في آخر الزمان. Maka bertasyahud, bersaksi asyhadu an la ilaha illallah, bersaksi
bahwa tiada Tuhan selain Allah, yakni atayaqqanu biqalbi, aku meyakini dengan hatiku, wa ubayyinu li ghairi, dan aku terangkan kepada orang lain bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Setiap sesembahan selain Allah adalah batil. Laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Tidak ada yang seperti Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sama sekali yang seperti Allah, semisal Allah. Fa huwa as-sami'ul basir, maka dialah yang maha mendengar dan maha melihat. Jikalau syaitan daripada golongan manusia ataupun jin membisikkan waswasnya kepada engkau, baik dari sosial media ataupun TV dan yang lain sebagainya, maka hendaklah segera berta'awud dan menghilangkan daripada besitan hati tersebut, seraya mengatakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, sehingga waswasnya tersebut akan hilang daripada hatimu. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا، أي اعتقد العقيدة الصحيحة في الله أنه منزه عن كل النقائص، متصف بكل الكمالات، وبالإسلام دينا، أي استقام على شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأمر بالمأمورات وانتهى عن المنهيات، ورضي بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وصدق بكل ما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم من شرع ودين وما أخبر به من المغيبات، من جنة، من نار، من حشر، من نشر، من ميزان، من صراط، كل ما أخبر به النبي محمد صلى الله عليه وسلم حق. فحينئذ يذوق طعم الإيمان إذا اطمأن قلبه واستسلم بما جاء به سيد الأنام محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رضيت بالله، إيش معنى رضيت بالله؟ رضيت بالله، لا يعني أنا شرف. رضيت بالله أي اعتقدت في الله سبحانه كل ما يلي، نزهت عن النقائص ومتصل بالكمالات. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dzaqa ta'mal iman," telah merasakan rasanya kelezatan keimanan siapa itu? Man radiya billahi rabba, siapa orang yang telah ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhannya, yakni dia meyakini daripada Allah, percaya kepada Allah dan membebaskan Allah Subhanahu wa taala daripada segala kekurangan ataupun kecacatan. Wabil Islami dina, dan dengan agama Islam sebagai agamanya, yakni dia istiqomah terus dengan syariat Allah Subhanahu wa taala dan selalu melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Wabi Muhammadin nabiyya, dan ridha bahwa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya, yakni selalu mempercayai dengan apa yang telah dikabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita daripada perkara-perkara yang gaib seperti sirat, seperti mizan dan neraka, surga dan yang lain sebagainya, dan seluruh apa yang telah dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita percaya dengan hal tersebut. وجعل الله سبحانه وتعالى الشهادتان ركن من أركان الإسلام، شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. فمن قال أشهد أن لا إله إلا الله ولم يقر بالرسالة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم فليس بمسلم. الإسلام لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله بلا محمد رسول الله كفر والعياذ بالله. لابد
لهذا كانت الشهادتان ركن من أركان الإسلام، ركن واحد، شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. فما ذكر في هذا الزمان في كثير من الجامعات وفي وسائل الإعلام في فتنة توحيد الأديان، وأن سيدنا محمد إلى المسلمين، والنبي الله موسى لليهود، والنبي الله عيسى للنصارى، فهذه فتنة من صدقها ومن اعتنقها فقد خرج عن دين الإسلام. أما أهل الإسلام يؤمنون بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين. فإذا كان اليهود والنصارى كانوا كذلك إذن فهم مسلمون، إذا آمنوا بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وبجميع الأنبياء والمرسلين مثلنا إذا هم مسلمون، وإلا فإن لم يؤمنوا بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد كذبوا أنبياءهم. Allah Subhanahu wa taala menjadikan asyhadatan, dua kalimat syahadat tersebut sebagai rukun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Barang siapa yang meyakini bahwasanya, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, akan tetapi tidak menetapkan dan tidak meyakini bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusannya, maka tidak ada Islam baginya. Dan dua kesaksian ini, dua kalimat syahadat ini adalah rukun, satu rukun yang tidak terpisahkan. Maka yang disebutkan di zaman ini dari kalangan jamiah, dari kalangan universitas ataupun perkuliahan, yang disebutkan bahwasanya tentang tauhidul adyan, tentang pluralisme, tentang bahwasanya seorang meyakini semua agama adalah satu, semua agama adalah sama. Ini adalah fitnah. Siapa orang yang mempercayai akan keyakinan tersebut, maka dia telah kafir, telah keluar daripada agama Islam. Mereka mengatakan bahwasanya kita meyakini bahwasanya orang Yahudi mempercayai bahwasanya Nabi Musa adalah nabinya. Kemudian orang Nasara mempercayai bahwasanya Nabi Isa adalah nabinya, dan tidak meyakini dan tidak mempercayai akan kerasulan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kepercayaan tersebut mereka adalah tidak termasuk daripada orang Islam. Mereka tetap kafir. فما من نبي ولا رسول إلا وأخذ العهد على أمته أنهم إن أدركوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يؤمنوا بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم بأمر من الله سبحانه وتعالى. أخذ العهد سيدنا موسى على أمته وذكر لهم أوصاف النبي محمد صلى الله عليه وسلم في التوراة، فمن أدركه منكم فليؤمن به. سيدنا عيسى أخذ العهد على أمته وذكر وصف النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الإنجيل، وأخذ العهد على أمته أنهم من أدركه النبي محمد أن يؤمنوا به. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن على لسان سيدنا عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. أحمد اسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم معروف في السماء بأحمد، وفي الأرض معروف بمحمد، وكلها أسماء النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأسماءه كثيرة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد أخذ العهد عليهم، فمن كفر بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد كفر بموسى وعيسى وبالأنبياء والمرسلين. ومن آمن بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من اليهود والنصارى فقد آمن بموسى وعيسى. فقد أخذ العهد على الأمم السابقة أنهم إن أدركوا هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم محمد أن يؤمنوا به.
Maka tidaklah daripada nabi ataupun rasul kecuali mereka telah mengambil perjanjian atas umatnya untuk beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka mendapatinya. Kemana nafsak? Nabi Musa alaihissalam telah mengambil perjanjian kepada umatnya bahwa di dalam Taurat bahwasanya apabila mereka mendapati Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka harus mengimaninya. Nabi Isa juga beliau mengambil perjanjian kepada umatnya apabila mereka mendapati Nabi sallallahu alaihi wasallam maka harus diharuskan untuk beriman kepadanya, dan disebutkan dan menyebutkan di dalam Injil sifat-sifat daripada sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Qur'an disebutkan wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dan Nabi Isa memberi kabar gembira dengan rasul yang datang setelahnya yang bernama Ahmad. Nabi sallallahu alaihi wasallam terkenal masyhur fil ard Muhammad. اسمه محمد لكن معروف في السماء بأحمد وفي الأرض بمحمد. Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya di langit terkenal dengan nama Ahmad dan di bumi terkenal dengan nama Muhammad. Dan nama-nama Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak. Maka siapa orang yang kafir dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengkufuri, tidak percaya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka telah kafir dengan Nabi Isa dan kafir dengan Nabi Musa. Karena apa? Tidak ada satupun daripada nabi ataupun rasul, Nabi Musa, Nabi Isa dan lainnya, kecuali mereka telah mengambil perjanjian kepada umatnya apabila mereka mendapati zamannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka harus beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فمعنى أشهد أن محمد رسول الله أعلم وأتيقن وأتحقق بقلبي وأبين لغيري أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أرسله الله للخلق كافة. ما أحد نبي ولا رسول أرسل للخلق كافة إلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه قال الله فيه وما أرسلناك إلا رحمة لأهل الأرض ورحمة لأهل السماء، رحمة للملائكة، رحمة للإنس، رحمة للجن، رحمة أرسله الله سبحانه وتعالى لتعليم الناس وإخراجهم من الظلمات إلى النور، من ظلمة الجهل إلى نور العلم، من ظلمة المعصية إلى نور الطاعة، وتعليمهم ما يصلح دينهم وما يصلح دنياهم وما يصلح آخرتهم. فجزى الله عنا سيدنا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته. Dan makna daripada bersaksi bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, yakni a'lamu, aku meyakini, wa a'lamu, aku mengetahui, wa atayaqqanu, dan aku meyakini, wa atahaqqaqu biqalbi, dan aku memastikan dengan hatiku, wa ubayyinu li ghairi, dan aku menjelaskan kepada orang lain selainku bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah yang diutus kepada seluruh makhluk keseluruhannya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami mengutus engkau kecuali sebagai rahmat kepada seluruh alam. Nabi SAW telah membawa syariat kepada kita, syariat yang luar biasa, syariat yang mana apabila kita mengamalkan daripada syariat tersebut, maka kehidupan kita akan menjadi baik. فالإيمان بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وما جاء به النبي محمد واجب.
وأكرم النبي محمد صلى الله عليه وسلم أكرم على سائر الأنبياء والمرسلين بأن كان يكون يوم القيامة أكثر الأتباع. قال صلى الله عليه وآله وسلم أنا أول شفيع، أول من يشفع في الخلق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأول من تقبل شفاعته، ولا أحد يدخل الجنة إلا بشفاعة النبي محمد، حتى بعد انتهاء الحساب ما أحد يدخل الجنة حتى يشفع النبي محمد لهم بدخول الجنة، أول شفيع. وما صدق نبي ما صدقته، فهو أكثر الخلق، الذين صدقوا والذين آمنوا بالنبي محمد أكثر الخلق، كما قد تبين فيما مضى وسيتبين فيما يأتي إن شاء الله. فترى أكثر الخلق يدخلون في دين الله أفواجا إذا صلح المسلمون. متى بيدخل الناس في دين الله أفواجا؟ إذا صلح المسلمون وتخلقوا بأخلاق سيد الأنبياء والمرسلين، حينئذ بيدخلون في دين الله أفواجا. لكن ما دام المسلم بعيد عن دين النبي، عن أخلاق النبي، إذن يبعد الناس عن الدين. ليه؟ يقول هذا مسلم، فما باله لا يعرف الأمانة، فما باله في الخيانة، ما باله يخلف الوعد. إذن هذا ما هو أخلاق المسلمين. الذي يؤذي الناس ليس من المسلمين. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول المسلم ليس المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، فكيف هو مسلم ولا يتخلق بأخلاق المسلمين؟ فلهذا بعدت الناس في هذا الزمان عن الإسلام بسبب المسلمين، لأنهم لم يتصفوا بأخلاق سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maka iman kepada Nabi Muhammad SAW dan dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW itu adalah wajib. Nabi SAW diberikan keistimewaan, diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya di hari kiamat, Nabi SAW disebutkan paling banyaknya pengikut, yaitu Nabi SAW, pengikutnya Nabi SAW di hari kiamat. Dan beliau adalah awwalu syafi', orang yang pertama kali diberikan izin untuk mensyafaati kepada hamba-hamba yang lainnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW diberikan keistimewaan nanti di hari kiamat menjadi Nabi yang paling banyak pengikutnya. Dan telah kita buktikan, kita telah melihat dari zaman-zaman, dari waktu yang telah berlalu, dan akan kita lihat lagi pada masa yang akan datang, insya Allah akan bertambahnya dan akan masuknya orang-orang secara berbondong-bondong kepada Islam. Kapan orang-orang itu akan masuk Islam secara berbondong-bondong? Tatkala orang-orang muslim itu menjadi baik dan mereka berakhlak dengan akhlak-akhlak yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka akan berbondong-bondong masuk kepada Islam. Selama orang-orang muslim, orang-orang Islam jauh daripada akhlaknya Nabi Muhammad SAW, jauh daripada syariatnya Nabi Muhammad SAW, mereka akan jauh dengan Islam dan syariat Nabi Muhammad SAW. Ada seorang yang muslim akan tapi dia khianat. Ini bukan akhlak daripada akhlak Islam. Ada seorang yang tidak amanah. Ini bukan akhlak daripada Islam. Kenapa mereka itu jauh daripada syariat, jauh daripada daripada syariatnya Nabi Muhammad SAW dan tidak masuk berbondong-bondong kepada agama Islam? Karena orang-orang muslim saat ini mereka jauh daripada akhlaknya Nabi, daripada syariat-syariatnya Nabi, dan mereka tidak menerapkan di kehidupannya mereka. وقال صلى الله عليه وسلم وإن نبيا من الأنبياء لم يتبعه إلا واحد. بعض الأنبياء ما أحد صدق به ولا أحد آمنه إلا واحد.
لكن سيد الأنبياء والمرسلين هو أكثر الأتباع يوم القيامة. وسيظهر إن شاء الله في المستقبل دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سيظهر في كل جزيرة من جزر إندونيسيا، بترفرف لا إله إلا الله حتى تكون إندونيسيا إسلام 100%، بل وسترفرف راية لا إله إلا الله محمد رسول الله على دول أوروبا واستراليا وأمريكا كلها، قد أخبر بذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة، وسيحقق الله سبحانه وتعالى ما أخبر به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada daripada salah satu nabi tidaklah mengikuti dan mempercayai daripada nabi tersebut kecuali satu orang. Akan tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan kekhususan bahwasanya beliau katsirul atba, yang paling banyak pengikutnya banyak yaumul qiyamah, di hari kiamat kelak. Dan insya Allah akan nampak dan akan muncul hal tersebut, akan muncul di Indonesia dan di pulau-pulau di penjuru Indonesia, akan nampak insya Allah Islam yang berbondong, akan menjadi Indonesia bukan hanya menjadi mayoritas Islam, maka nanti insya Allah akan menjadi 100% Islam. والله يحفظ الإسلام والمسلمين وينشر الإسلام في سائر بقاع الدنيا يا رب العالمين، تبقى معالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة يا رب العالمين، ويخلينا ويخلينا كل خلق ذميم، ويحلينا بكل خلق حميد كريم، ويفرج على المسلمين ويرفع ما نزل المسلمين من الأذى والبلاء، جعلنا بالحصن العظيم من جميع الأديان، الحرز المكي من الذنوب والخطيئات، يغفر لنا ولكم ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو آت، يصلح الأولاد والبنات بجاه النبي محمد سيد السادات يا رب العالمين، يشفينا في جميع الأمراض ويصل الأعمال مع الصحات والعافيات، يبقنا في قلوبنا وصلح نياتنا ومقاصدنا، يبلغنا الأمل على أحسن حال ونعم بال بجاه النبي محمد مولى بلا سر الفاتحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.